Hrơi dua, tŏ tui hrơi Khua tal pă amăng bơyan čang Khua Adai rai. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Črăn 1, glông 57 truh glông 66. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Anai truh laih hrơi Êlisabet đih apui, hăng ñu tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Ƀing iâu gah tơm gŏp djuai hmư̆ hing Khua Adai pơƀuh laih pran ñu pap prŏng prin kơ Êlisabet, hăng gơñu hơ̆k mơak tơm Êlisabet. Tơ hrơi čơpăn, gơñu rai čơkă klĭt kơ mơmuai, hăng gơñu iâu mơmuai Zakaria tui anăn ama ñu. Samơ̆ amĭ mơmuai pơhiăp glaĭ hăng laĭ: Ơ ơh, biă dah anăn ñu Yôhan. Hăng gơñu laĭ kơ Êlisabet: Ƀu hmâo hlơi ôh amăng gŏp djuai ih hmâo anăn anŭn. Gơñu črâo pơƀuh kơ ama mơmuai hiư̆m ñu kiăng pơanăn kơ mơmuai. Ama mơmuai rơkâo ha pŏk hnal hăng čih: Anăn ñu Yôhan. Abih bang lăng hling. Lơm anŭn mơtam, ha mơbah čơlah tơleh. Amra ama mơmuai pơhiăp hăng pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Abih ƀing pô dŏ čum dar huĭ, hăng arăng ruai dŭm bruă anŭn amăng djŏp lŏn čư̆ siăng čar Yuđê. Abih ƀing pô hmư̆ djă amăng lăm, laĭ rah: Hơgĕt amra jing kơ čơđai anai? Kơyua dah sĭt biă tơngan Khua Adai dŏ tơm ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng črăn hră hiăp ơi Luka čih glaĭ kơ ta anai, ruai glaĭ kơ bruă Yôhan Pơñŭ tơkeng rai. Ñu tơkeng rai mơ̆ng kơdrưh Khua Yang Adai. Khua Yang Adai yơh brơi kơ Êlisabet hăng dua ung mô̆ ñu Zakaria thun tha rơma laih. Tơlơi pơƀuh Khua Yang prŏng prin khăp kơ dua ung mô̆ ñu, ñu hmâo tơlơi mơak mơ̆ng sang anŏ ñu, anŭn mơ̆n ơ adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Lơm ta đaŏ gưt, ta đaŏ kĕ phĭ, gưt kơjăp khăp kơtang, ta amra ƀuh tơlơi mơak, Khua Yang Adai amra brơi kơ ta tơlơi mơak mơ̆n. Anŭn yơh, Yôhan tơkeng rai mơ̆ng tơngan Khua Yang Adai dŏ tơm kơ ñu. Sĭt ñu năng ai ñu abih bang ƀing ta. Lơm ta gem mơ̆ng tian amĭ ta hăng truh ta tơkeng rai, ai ñu mơ̆ng tơngan Khua Yang Adai mơ̆n. Wai lăng pơgang brơi ƀing ta, brơi kơ ta jing mơnuih mơmuai. Amăng tơngan ñu brơi kơ ta kiăng kơ thâo đaŏ gưt, kiăng kơ thâo kiăng neh duah bơni iâu laĭ. Anai čơđai amăng yan čơang, yan Noel hrơi anai, yan Yêsu Khua tơkeng rai anai. Yêsu Khua ñu ta thâo prăp met drơi jăn pran jua ta, sang anŏ ta, čơkă Yêsu Khua, Yêsu Khua brơi kơ ta tơlơi mơak, tơlơi rơnŭk rơnua. Rơkâo Ama Adai hăng Yêsu Khua mơmuai. Iâu laĭ brơi mơ̆n kơ ƀing čơđai mơmuai amăng ƀut, amăng khul mơi anai. Prư̆ prŏng tui amăng pran đaŏ gưt, amăng bruă duah bơni iâu laĭ. Anăm brơi yang sat plah sua mơi ôh. Ơ Ama Adai, mơi jao Ih. Mơi kơnang kơ amĭ Maria, ama Yôsep iâu laĭ pơgŭm brơi. Bơni kơ Khua Yang Adai.